jíjí tí mo jí mo wòye kí ni n ó fi fún bàbá oníṣẹ́ àrà Èdùmàrè tó ń fojoojúmọ́ ṣiṣẹ́ ìyanu. Jíjí tí mo jí mo ronú títí kí ló tọ́ s'Ẹlẹ́dùmarè ọba bàbá oníṣẹ́ ńlá, ọba tó mú mi sùn láyọ̀, ó mú mi jí láyọ̀, èmi wà nílé alààyè, mo fi ìyìn f'Olúwa. Ìyìn ló yẹ fún bàbá lókè, olùbùkún, Olúwa, Ọlọ́run Ísírẹ́lì, bàbá ayérayé. Olúwa, tìrẹ ni títóbi àti agbára àti ògo, ọba tí í ṣẹ́gun, ọlọ́lá ńlá. Jíjí tí mo jí lónìí o, èmi á fi ìbùkún fún bàbá.